Mwaswera bwanji amalwana zanga kwina kulikonse umene muli. Cliff Chinyama. Ya. Lero ndifuna ndilankhule mwachimvemvemve. Ine ngati activist. Tikabwera pano kudzudzula ulamuliro omwe ukuchitika ku DPP. Ineyo amene mukuti mumazimva ku DPP kwambiri mumabwera ndi kumatukwana. Wawa japanzi wawa ukutumidwa. So ndifuna ndikuwuzeni ine Cliff Chinyama kuchokera ndili mwana ndimatumikira chipani cha DPP. Ndi malemu bingu pansi pa my uncle Salim Bagras. And Salim Bagras ni munthu mmodzi amene anayambisa nawo chipani cha DPP. Magazi anga ine ndi ya DPP. So chinthu chomwe tachipeza ndi kagulu kena ka anthu kakamafuna kusongoneza chinthu chicha silingasekerere lolo pang'ono. Ndifuna ndikuwuzeni inu amene mmazimva kuti DPP kwambiri. Ine ndiye kadeti wamkulu chifukwa chipani namba kutumikira ndili mwana kumatumidwa ndi my uncle Salim Bagras munjira zosiyana. Pamene zinthu zinkafuna kuti chipani ndi cha DPP chimabadwa bingu amatuluka bu UDF. Uncle anga anali mmodzi mwa iwo amene ankapanga zimenezo kuti DPP ilipo panoyi ipezeke mwina sommaziwa. So munthu akadzudzula ndikumamupanga attack umenewo ndi uchitsiru. Chikhalire nanunso mukutani kuti mukufinyika. Zinthu kuti ziko muno ziyende bwino iniyonso zanu zilani kuti ziyenda bwino. Inu MCP panopa ali kuzowaja akumva kukupweteka umene kuchako chifukwa cha zinthu zopusa zomwe iwo ankadani kuti ankapanga chifukwa cha anyamata opusa omasekerera zinthu zotani kuti zopusa zikuchitika. Kumalola ngati chipani cha MCP chizizunza anthu mdziko muno, kumalola kumatuma chinyamata kumakhapa anthu mdziko muno, amapanga regret ali kunja kwa boma. So ife tikamaziona zimene zikuchitika timabwera panopa kuti izizo ndi zopusa. Ine my advocate sinimapangira kuno kupembeza munthu ayi. Ndimanena ndimagwira ntchito. Kachiro omwe ndimagwira ine zimanditani kuti zimandikwanira. Pasi lakayo contract yote timangire ni nyumba apa kwa ine ndizokwana. Sinimafuna ndalama zokuti ndikazipake penti wina aja ndipase kanga chepe nzikavina msonkhano. So anthu amene mabwera mmayankha zinthu zopepera ndi anthu amene mmakavina msonkhano mumapakidwa mapenti nzakale zimene zichazo. Nyamata weniweni sakuyenera kumapanga zinthu ngati zito zimene zakuyenera kumaona kuti kodi tsogolo lathu ndilotani andi boma likupanga chani panopa osati kumayankhula zinthu zopepera. Ine pamene chinthu chalakwika ndimatani kuti ndimayankhula ndinanena kuti zinachitika ku sipezi chazo sizinatani kuti sizinayende. Ndipo sindingapange reverse. My Jane Ansah the vice president wa dzikomo. Ine muchita kuziwa kuti guest of honor akamabwera anthu onse pamene pachapo amayimirira. Ala sure my Jane Ansah azikayimirira chifukwa cha Bright Saka. Pomwe udindo wawo tikuchita kuziwa
the Minister of Education. And siti kuti so kapena kuti kamatchula zina la Bright Saka tikulipanga attack. Chifukwa ni munthu mmodzi so amene wagwira ntchito yayikulu ku DPP, ndi munthu wokhazikika ku DPP. Koma potengera udindo omwe uliwo sakuyenera kukhala guest of honor pamaso pamalo poti pabwera ndani kodi pabwera vice president amene ali ndi ulemu waukulu. Palibenso zapanga ataki a Bright Saka. Akanakhala kuti president anasankha a Bright Saka kukhala vice president, mai jenansa ndi kukhala ndani kodi Minister of Education muchipanimo. Mzabwinobwino. Koma tikunena izizi tikuzuzula izi malingana ndi mmene malanki mene alili. So mwabwera malankhula zinthu zopepera. Ayi. Kodi ine ndimanena anakuna kuti my advocate nditha kupanga pakana kufika 2030. Kaya mfuna ndizelankhula chilo koyipa kumayankhula zoyipazo pakana 2030. Chifukwa sindimapangira zinthuzo kupemphesa. Palibenso amene ndingatani kodi ndinganyumwe. Oyo mukupapereka ine kuti iya amene mwana amene uja ndi wachipongwe kapena kuchani. Palibe yomwe ndingaluze chifukwa ine ndimagwira ntchito. Pa munthu amene wopemphesa atamaona kuti kamaka munenera anthu miseche chimenecho ndi chiphinjo koma osatini. Ndene ina ma activists amene amazimva kuti iwo ndi a DPP omakhalira kuti azilankhula zinthu zabwino olopata khala chinthu choyipa amenewo chifukwa amenewo ndi ampemphi alibe chinaiso chochita kwawo ndikupempha osatini. Ndikabwera kulankhula zaje aponda kwa yayi pamene pajapo I think amathanda easy sikuti manyoza angoni yanjani ndene ngomabwera kumandombera mmanja ndikalankhula chinthu china choti mwachiona kuti chakuyipirani ndikumanyoza. Ayi. Sikuti kulankhula zaje aponda ndikakhala kuti kapena chifukwa chokuti ine ndine mmodzi amene mapanga support DPP koma ndikuziwa kuti chomwe amathanda ndani kuti a Minister of Home Affairs a George Chaponda. Ndikuziwa suti amalankhula mofuna kunyazisa mtundu wachingoni. Ndiye ndikalankhula chomwe apo ndiyo ukubwera. Hayi ine sindinalembedwe ntchito yobakira chipani ito. Ine ni activist. Chabwino ndimayankhula ali nchachani kuti ndi chabwino. Pofuna kuongola ndimaongola. Pofuna kudzudzula ndimadzudzula. Ndiyeti moyo wa iniyo ndine masapota wati muna kuti iniyo amene maziva pakaderi kwambiri a DPP ndiyeti uzikhala wa off and on. Chifukwa ndikapeza chodzudzula ndizitani kuti ndizidzudzula. Sindingachite mana ngati ndimapemphesa. Sindimpemphesa kaya. Ine ndimalankhula. Chinthu ndachiona kuti ichi ncholakwika. Ndiye kwa ena amene machiona ni chabwino. Mungoyenera basi mangobwera umayamikira noti kundipanga ataki. Fo mungandipanga ataki. Ndiye nditha kuyambira pano pakana 2030. Sama kutuma anisoni azikuluakulu a DPP kuti muzipanga ataki anthu. Koma nokha mumangoziyikamo. Activists mungamuona kuti adzudzula, mumaona kuti ayi mwina akudzudzula chipani kapena boma lomwe lipo pano ndiye mukumpanga ataki. Kusiya kumvesera message yomwe atenga ndani kuti activists kuti kodi zinthuzo zikumveka bwanji. Mungaziyerese mwa mtundu wanji zomwe inachitika ku sipi. Muziyeresa mwa mtundu wanji.